Deputy Chief Minister ke Sarkar Jelah ubak Preston Tensong ulawan bantau dekat rekod ban saknam syirta haga history jong ke Jawai constituency hadin ba ula play bat bu hadu nyoteli ki maunong rim shisindon ha ke shisngi ha Jawai constituency. Kini ki maunong rim ki bau ba Preston Tensong ulawan ban play kidai ni ke benta man penbah bat penjeli ya ki surok ke snong Jawai bat ki snong ba marjan ki ba kentup ya ke niriang sabak muswang dem trin sok menting modemai mi mentedu bat ka jingshna yiki nala ki kenro ramadan that lasken mission aitnar hadu mutong bat ka jingkeng ha ka surok ban penyaso ya ka kyang ba road bat ka surok Thomas Jones Synod College baro kini ki jingtai kala kot hadu prapo saw kelor khat saw lak lai po nyo hajar tingka hagni ka jingwan play bat bu maunong rim nalor ba Preston Tensong ubalalong kumukongsan Layadon langru Menteri Penroisor jong ke Tourism GAD ke Sarkar Jelah umasnya bahalang dahar MLA jong ke Jawai constituency ubak wailat Miki Shilla uma Thombor Shiwat CEM ke JHADC nalor kiwei ki MDC ya ke jingalang la penyai da Superintending Engineering PWD Roads Jawai Circle ubak BW Pira omne kiba total raf sabrur ka Bamingkong kadai hami mentru Mbasiang Rom San Krur ka Baal kadai Hasabah Musiang Ar Krur ka Balai ka Jingking Thomas Jones Prakulak ka Besau pat ka rehabilitation jong ka Jawai Town ka Basiang Rom da ka PM mat ka SDPC kata ramut ka Basiang Rom Berben ka pen Sili pai berkom yang ke penaram ke ni ka skim go sanction ke World Bank tolong hadu aku prakrur jika masan pat kedai ka improve ya ka riding quality go pen jeli go priak ya sebab kebayaan na dem tring so menting modemai jika ni tolong sausan krur ka ba riu kedai ka Siang Rong berpapan bahaya ke surok senong aku Miriam village. Jadi kalau si Krur aku hajar, aku lak aku nyaw hajar. Apa nyaw pat kedai ke penyada yang surok aku amaran talaskin lembaga mission Ainar. Jakba snai kendro bat yaki nalan. Apa 8 kilometer ini kelong 8 road kat lai lak sampo hajar di baru kelong kapsau road kat sau lak lai kunyo hajar ini ais ngos bun ya deputy chief di minister juga jadi tadi amale ibarat lestom mantunyo ya kini skim tengahnya aku meno sechisin wah wat ha perdi kijing penwit pentut wat ha perdi kijing yos kedi gini kijing trang jing angro jong ido orlong kamu TV wato baluti kesengking leneu soroki to manu ubon lom yong karoi kapa yoi katwan kajing sadin Yong ke chnong ke thau le ni ke than yong i le dam emi ya ki surok yu lai liang tangas nya ko men ni ke sngi ye ni wo khanai ki woro ko ha ko constituency ke yong nga kam man ka te ha ko constituency ke yong nga ha ka ni ga so snem tam san snem duna ko lai lu ti yo ngas nya ko men khanai ki wo woro ki chnong de yiu penjok leni de yiu le leni de yiu pen thamme ya ki sarok hawarok ki chnong yu em ko constituency yo nga khule ya ke sarkar walang ba gini ki project repair ni ke si la warok ki chnong ha man gi yu thamme boy myo i ki sarok yu thamme ni bhai le nga yu ni ba ka wer hepor wo i ba chimti ya kau MLA ni ka than yo em gi chnong kiwa
tang de repair le jem de yo gi snem bude le da pai tang ga chnong mi mentru uya pai di le wada em harut sor ka chnong wada yoi kanang ni isni nang krai ga ni ga chnong yoi tang ga ni ga chnong mi klam yi gi serok ku thammi hen rai tang ti warim le yoi tang ulai lam thoi di de yoi nei benta wo pen ba pen miet ya ki surok hapo juai lengba yong ke World Bank project bahwa arpau praklur bahwa krek ke road length ke jimjrong bahwa lepau le kilometer bahwa da yu pi jing krek kamu mantak te da sedang gi chnai gitu gi drain ya gitu gi ne tentawo pen chong ye ki pipe ne ba da yu kam gi di si udah dep yu ki pipe yu da mi chasarok em gi drain yu biang ne te daw rap smat dep sarok da ne te daw da chna da yo ye ke ni ke project Gawau chnai ki sorok entok chna tang dep lagi Henry chnai kat kam ke teknologi ko themme kat da ki machine da ni ki mechanized way ki wada yo pi ki krek kam man ong tu da sedang ki krek so chuai kam man kat te em le pau pra kilometer dan ga le pau pra kilometer to le pau le kilometer ki wada sorbe bahai to de pat chnangi ya ki tu ki wam ho ki wa de penjoi ye le penjoi lut ye ki tu ki wa moi dia warok nang yo sup kelai kawan tepok besar juai dia ni. Dan em cibon kita tentu juga orang mai pi kum em yo. Iu bo monong re majin sket negasi tok ki wada sedang dan put kendar bo katu kontraktor sang no kre. Ne tenta yang katai ke juai bypass na pok kle terchi to connect hatre yang riang katai ke jingking. Katai le bo da yo sanction ke kre kam bo man sedang bo da put kendar gi kam kende phau le klur. Ne tenta utai le wo pun sup cho walaupun duna hamtam ya ke trafik hapo sor juai giong i ko ki kari ko lai chawar ko mem kam sia na sor juai giong i ko lai ki sia yo lai be ki nei tai kam jo le ya ki kari he ki kari ki kit ya ki mar mata kam jo le ya utai usorok nado nei tu naging ke tre yong riang hado halat mustem jan ne kan mu bi gi arles nem menchwa la da duk yu lai chapo war kat wan jing chukom ulai yaitu stretch wenyau kilometer tam katu de kanjo de ki paus nem utau sorok wam ye gi o chna ye gi o kende memang o mem le gi perchang di tam mem ye gi o le tang lengba kejing rak hak sarkar MDA yoi haperdi ni ki as nem les nem tamaman katte yoi new sorok de dep de sup kelai kawan iwat khamtam iwat to chetai kathan chetai bat kam jo le yau new bypass was nyau thok bai kam phi kinong chong chnong kam man kat ni tiba is nyau chem chutom ba pi new bypass wona do nei tina thalas ken hado he ni ha somer ni to sorok wona tiba kam man kat te emu ha condition ko si ba wona pun chutom ba tham tam ni kinong lai no wan tengah kwa khanai phi wa de yo sanction nei benta wo pun ba pun miet yo new sorok le hakador ko luna phat soklur nei benta ka tender de khut bakam jo kontraktor de alot hakini ki tiyaw ni ki benai usdang no kontraktor upre yaw ni sura bakam jo le de yo ye ke CRF po chnong mukla ka ma praklur po chnong madur naga RIDF arklur naga state road de yo isa somenting arklur ne benta ke internal road hakle terchi ne benta ke internal road arklur hayalong chiklur bakam jo le ki PMGSY scheme go de pon ba dasnyao pi kini go de nyawo kam kini boro to bon ni kini ku dedep bat kam jo le ku dedep put tendar iwa nambi uman engko kita ku dang dauli tho dauli kidomi ya kata ka fon ni kata scheme kini to ku dedep put tendar ni ku dedep kre ni kini ki project boro dasnya tho bai pi hai pori mutbian dasnya wi kam chibon nga e ku place kero ya Deputy Chief Minister yang in charge wapat ya ke PWD roads. Wa khamtam ya ke ni ke sarkar. Poin ini yo kaman runya tu di mori ye khmat yo ni. Tekan mu ke ni tok ki mu bu yo nek kam tevet. Ki mu de krek la ni ku rau krek la ni. Dan kam dan kau am le yo bi de sawan kamu wa kita bai mu tok tip ki projek kulawan hari kan yo ni. Kejing kuplai ko kerpang kham tam ni rum linyo duty siam man chugas ne gasine ha lamba kejing yo jinai ge go kejing pai jinai ge go kejing subun mun sen ge go ther wi kejing ko ni ke juai
Mir tong koin la. Ni nyau tu ni ko TV. Ku mesti bitang keluar lampuman. Dia nak kerja sikit ambil projek yang National Highway ni tu boleh seli tu ni. Kini jual bypass ku tumi. Kurang ku tundar kat kau mangatan. Wani jual bypass ku rim ku dia burjet ha. Wani ku bayar ni pur saudara udah buat orang haru hitam ku hata dolar Muslim. Kini belum mengadu kini pada posisi Pak Santa Pulur. Kalau tahu projek yang central government, kalau Muslim pun kena memuyok NUC ni tidak miwai ni. This is the most stability government ever that we are had in the state of Meghalaya. Kini kita untuk kesorkar ko bodoh koalisi Patanar. Tak kesorkar ko skam tin yang sedang melalui changi lagi jadi jangan sekibi itu orang. Ngakan mo ay orang yang kongkes ko ang usarwa. Lu cuma dikit MLA itu ngautuskan sorkar lagi lagi. Kata MLA pra kongkes ni por. Ini ano ko dingon. Uci minister mo ti aso gila we kini bori. Membiang mo yalam. Hanay kakao mangani ke MDA government. Ke priority yung ito the needs of the peoples. Untuk kesuki gucongi dia kesuki baik. Hanay bori ko sa to bengi sorkar. Matok sorkar ko man. Kamu sans nem tajim nin dan good leader crisis isuki kau yang challenges let a countrynya. Kini to prove itself we are fit as a government. Apo kajilam jong kornat sama kalong. Bagini kitaun kibangi i kibadon kam ban pen internet ban pen pu ban pen ping ngihap ban invest ngihap ban warna ya kiskim gibaper kenang ba kaburom jong kejela kemomopi kan nang kiu ate dementa kala jialong kani ka project kini kiskim gibaper hang ya juai kemomopi pi kinong juai pidei kibadon bok shibune yo piong mengiwan ban buk mau nongrim bat penbik election kata kadai ke babaklah une umau nongrim un sakhi pateng la pateng ya kejuai konsensi bat kam tamhe ya kejuai tahun sebarok kawai bun ba kibawa nia kibawa daw kibawa dong ya kejingbuk mau nongrim jongi kum ka sorkar na kaway ka jaka si kaway pat kabakadu nga ngajuong ginong wadong day tang namar bakim yo alat yaladi kapelong yaki bandu tiak bandu dem ngamla ban klet yaw leader joko opposition u doktor mukul sama kamtame kanu kabalek mangila dan day kabadai palakru uong kabalay kata kadai ke quality jong leader ka opposition tingamod ban ong ya pi ki pajba nong snong jong kejuai konsensi bisyar ya kakam WhatsApp meet ban bisyari ke social media marhaka social media ngayo i bun kabalay